Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Aperila 11 2023. Faaopoopo e le Atua le faitau aofa'i o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu, sui susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata, ia aemaise foi le ao sinasina i tupu ma ee o le tatou atunuu seia oo lava i fanau. Ia viia le Alii! Faafeiloai atu i tou susuga ma nai o tou faletua, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Paia o aiga ma tama, Sogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le Afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo i Samoa, Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Lupesoliai, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Le aosinasina si o tatou atunuu ma le maleifua mai lenei taeao matagofie, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Lofi Pole Patuu ma Viena, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti pea foi ia Telesia Sekola Tika, Talofa Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau, Paula Banks, Julia Morley, pea foi tina ia Selina Arlene Nahil, Elisapeta Marceline, malo lava le soifua. Good morning Maria Akiau, Vuiniko Lauofo ma le ma le faletua ia Molly, good morning Molly, Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, manuia galuega o lenei taeao. Lemalu Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Maasili i Fiti, Fulisia Inuaitele, Ili Faasootau, pea foi le faletua ia Matau. Fatialofa Pouvi Seiuli Faleula ma le faletua ia Seiuli Faleula. Fatialofa, good morning. Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Freston, pea foi Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope. Talofa Noa, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia, aemaise foi le faletua ia Moananu, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tama matua ia Paliitele Moagutia Punaolo Tago, aemaise foi le tama matua ia Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa. Good morning Pepa. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Faanaea Upolevavau ma Faamalu, pea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Tafuasua ma Roini, Matautia Sagala Apelu, Seaso ma le faletua ia Selesitina Stevie Upati, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, pea foi le afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Vaitovi Filemoni ma le faletua, aemaise foi ia tinā laiti ia Tiosa Faatonu Niumata, Talina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, ia, aemaise foi ia single foi tinā. Maumau Salafa, Toa Mataio, Onosai Tufanatu, ia aemaise tinā ia Eti Maulalo, Talofa Eti, Solomona Solomona, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, good morning. Seiulialii Lagolago, talofa ia te oe le tama matua Seiulialii, Finau Moni, Mose Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, Tris Lemusu Maulelei Leota, Manualii Aso Fa, Tauvao River, talofa Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le Tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, pea foi le Fioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Olomanu Usini ma le faletua, Livingstone Auelua Talofa, Piuiva Tuala Maria Blakelock, Tina Matua ia Silulu Elia Talofa Silulu, Faigafa Misikei Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posi a Moape i lua ma le tausi ia Rosita, good morning. Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Toesulusulu Gaugataomati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tupai Faasalafa ma le, ma le tausi ma le aiga alii, Seta Tamala, good morning. Matafeo Ramota Hilton, manuia galuega o lenei aso. Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli, Talione Vitale pea foi Caroline, Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana, Uliuli Tavai, Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule Talofa, aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, tausi ia Lomiga ma le nofo a alo, ia manuia le toe taliu mai i lenei aso i lau tofa. Liu, ia pea foi le aiga alii, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, manuia galuega o lenei aso. Tatou faatalofa faapitoa i le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima i lau fetalaiga tausi ma le aiga alii. Ia manuia foi fuafuaga fai o lenei o lenei aso, aemaise le mafuta mai o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua i luga o api o foliga. Ia, malo lava le tusitusi mai ma i latou foi o lo o faatasi mai e le o maua outou suafa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Faafetai foi fiafia e avea le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ua ata faasolo. Manuia lava lenei aso i ona fuafuaga fai. Ia ma latou la lea e feita mai iā tatou, faamanuia le Atua i lou ita. Arieta Safiu, faafetai tusitusi faaaloalo mai, faafeiloai mai. Ia Opetaia Nai, mafuta mai Falefa, soifua manuia i lau Afioga, fiafia lava e mafuta atu tatou polokalame e alofa atu i paaga uma le tatou aiga. Ia manuia foi lou aso Opetaia Nai, tai pea foi Sefanaia Brown. Faamanuia le Atua ia oulua Ainuu ma Toleafoa, faafetai tele manuia lou aso. Ata Aloalii, good morning Maota Viiga o le Atua. Talofa atu le tausala o le Maota lau Afioga Ainuu faapea foi le Afioga ia Toleafoa ma le paia ma le mamalu o le tatou lagolagoina le tatou HRPP aemaise le tatou Maota o Viiga. Faatalofa atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso. Manuia tele tatou polokalame i lenei aso. God bless. Ia, faafetai tele lava. Ata, ia manuia foi lou aso. Angela Masoe, taeao manuia lua afioga Toleafoa Ainuu ma Mike. Manuia le polokalame i lenei taeao. God bless. Mafuta mai Melepone, faafetai. Le. Le uso ia Faaluakeaula, talofa la, lava lau susuga Ainuu, le susuga ia Toleafoa, susuga ia Mike, pea le HRPP ia manuia le aso alofa atu, ia o laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai uso. Tiosa Faatonu Niumata, taeao manuia, lalelei Ainuu ma lau afioga Toleafoa, laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP, Ken Palmer, good morning Toleafoa ma Ainuu faapea foi Mike, manuia tele polokalame lenei aso, laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Melania Aiono Moala, talofa lava, taeao manuia le tatou polokalame matagofie lenei taeao, faamanuia le Atua ia te oulua, manuia foi lou aso Melania, tai lava le mafuta mai le mamalu o si o tatou atunuu. Pea foi ia Matau Tevita, manuia le polokalame, faafetai. Sengfred Ann Koleti Ann Cheng, Ann Chenki, soifua manuia i lenei taeao fou. Alofa mai le alo, mai le alofa o le Atua, alafai mai le alofa o le Atua, Toleafoa ma le tausala o le Maota, viiga o le Atua faapea foi mai. God bless our program o le tapuaiga ia aemaise o lagolagoina pea o le Afioga i le Taitai Sili e ala i Blue Heart ma le HRPP, faafetai tele, manuia foi lou aso. Tai Lua Falemana, taeao manuia maleifua mai show, manuia le polokalame i lenei aso o laina o le Blue Heart, lagolagoina le Taitai Sili ma le HRPP. Faaumu Elive maleifua mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao, Afioga Toleafoa, Afioga Ainuu, Susuga ia Mike, faamalo le tautua atunuu, faamanuia le Atua, manuia tele polokalame i lenei taeao, laina o Blue Heart, tapuaiga, aemaise foi laina o 100% lagolago ma le tapuaiga i le tatou HRPP. Faafetai tele Afioga i le Faletua. Felisa Ioane, taeao manuia lenei aso fou, manuia le polokalame lenei aso, God bless. Ia aemaise foi le tapuaiga, lagolagoina le Blue Heart, aemaise o le faailoa mai o lo o maualuga le agalelei o le Atua mo le fetalaiga ma le aiga alii. Faafetai. Fuga Jesus soifua manuia, viiga o le Atua, malo soifua manuia faapea i manuia i le upu moni, folafola Toleafoa, manuia le tausala ma tatou HRPP, fanau a Iesu, faafetai Fuga, ia manuia foi lou aso, faafetai tele. And my best, Joshua Leau, tai mafuta mai, tai mo faamanuiaga ma le tapuaiga. Toa Mataio single mother. Mai so so ese ma au ka fo koe inga ke e kau makau a o koe inga e la vera ka. Good morning Ainuu ma Toleafoa, manuia le polokalame, God bless, Blue Heart. Ia aemaise foi le lagolago, faafetai ia te oe le faletua Toa. Ia Sepi Simi, good morning tou afioga o Blue Heart. Talofa Sepi, ko koe vaai atu lava lea ia Sepi. Ia manuia lava lenei aso. Semi Sela Mulitalo, ia o le laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. O le uso ia Timu Auvaa Tito, good morning. Talofa and good morning beautiful Tausala Toleafoa and Mike also. Ataatanoa faamanuia le Atua i le tatou polokalame. Nei taeao fou, hope everyone had a great Easter. Ioe. Ia, faafetai tele lava Timu, manuia foi lou aso. Rani Suamili Sagale, taeao manuia lau Afioga i le Faletua Ainuu faapea le Afioga i le Tapaau Faasina ia Toleafoa, manuia le polokalame, tapuaiga aemaise Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Faafetai Rani, ia manuia foi le mafuta mamao mai Samoa. Toleafoa, le matou au tusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga i le Tupa, ia Tupailoa, ia a o le ao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Talofa Toleafoa. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie. Ia ua tatou oo mai foi i le vaitau o le toe tu o Iesu Keriso. Ia, ua toe tumau mafaufauga, ia aemaise foi ia le faafouina o tatou ma tatou mafutaga ma tatou faigauo, paaga, ia aemaise foi le tatou tapuaiga i si o tatou atunuu pele i Samoa. Nei la taeao matagofie, ia ua sau foi le malulu. Ioe. I totonu o lenei atunuu o tatou nonofo ai, ia manatu foi ia o le suiga o le tau, o le faapena foi ona feliuliuai le alofa ma le agalelei o le Atua ia tatou. Ia e le faapea tatou te tasi i se vaega tatou sapi i lenei atunuu i le vaega o le tau o lenei atunuu. Ia uma ia mafanafana, ia sau le malulu, ia faapena ona maua ai pea le tatou malosi faafouina e tautua ai pea le Atua. Malo le soifua ma le lagi e mama Ainuu. Tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Nei taeao matagofie ua toe faaopoopo mai le Atua i le faitau aofai o aso. Soifua le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi tatou, tatou uma lava o e o lo o mafuta mai. Ia tatou ua tutu faatasi, toe tutu faatasi, toe soifua mai, ia, ma i latou foi o la e le i toe tutu, o la e pauu a. Ia, ma isi foi o latou o lo o faapena faasoesa i luga. O lo o faasoesa i luga o tafailagi. Ia o le agaga lava lena Finale Inu. E mea lea e le o malamalama ai foi tatou, o mea uma lava o tofotofoga. Ioe. E le foi o taimi foi na lea e taumafai foi e avatu se feau taua o lo o ia te oe Finale, ia tatou lava onosai foi, nofo papale foi i mea uma lava, pei foi o le soifuaga lenei o faalogo atu foi i le tou vasega. Ioe. Ia, o lo o ua i ai foi nisi o Finale o le tou vasega o lo o faapena ona sagisagi fiafia mai pe a faapea e te faatalofa atu. Ioe. Ia lua avatu ai foi ma le warning ia soso ese ma le toeaina. Ia o tulaga faapena e tatau ona tatou mafaufau ma tatou mataala. A tutupu ni mea, e i ai le fesili, o a uiga o nei mea? Lea foi la ua faatoa uma atu nei lava le faamanatuina o le maliu o le tatou Alii Faaola. Ia, o le a le uiga o na mea? Ua toe tu Iesu, a, lona uiga o tatou o tagata faatuatua i le Atua, ia faaauau le savaliga. Pei o le tulaga lena i nuu pe ta te ata i se se taimi na ta te faitau ai se article po o se mea foi lea ta te vaavaai ai, e i ai lava le fesili, o a uiga o nei mea? A, ia faapena la le tatou soifuaga la i ai, ia tatou mataala, tatou fiafia, tatou o fiafia ua toe tu le tatou Alii Faaola. Ia pei o le tali atu lena i nuu tusa ai foi o le tou faatalofa. Malo, ia ae ou te talitonu foi Toleafoa i lenei foi taeao, ia e i ai foi nai isi aiga ia o lo o alafai mai i le faanoanoa. Ia ona o le malaga lava a le maliu ma le oti, ia aua ne i galo ia tatou, ia tau lava o le pele ma mamae o le mafutaga faaleaiga, ia mafutaga a le tino nei, matua ma fanau, ia ae o lo o ua uma ona tapena e le tatou Alii ia lo tatou nofoaga i le lagi, tatou te mafuta atu ai foi faalelagi, ia pe a uma le olaga atalii, le olaga nei, pe a ua tatou ese ma le olaga nei. Faamaise pea i le Atua ia finagalo faauvau, faamalieina foi le finagalo faanoanoa, ia, ia maua pea le fiafia ma ia maua le toa, maua foi finagalo lelei, ia aua le faafoeina o toe o aso o nai aiga i e o lo o mafatia, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia aemaise foi i latou o e o lo o mafuta mai totonu o maota o gasegase, pei foi o le tina i le afioga ia Faiainoa, ia faamanuia le Atua Noa, ia aua ne i galo, ia o lo o i ai pea tatou i aao agalelei, aao agalofa o le tatou Atua. Tatou a ia tatou te mamai, ia ona o le tele foi o le tatou lē manatunatu lelei ia ma tausi lelei le tatou soifua a o tatou o maua le malosi. Ia aemaise lava lea foi ua amata ona oo ia i tausaga lea na fai mai ai le tala a le Tusi Paia, afai e malosi pea ia ona o le alofa o le Atua, ia ae e soifua ma le tiga o tino. Ia viia le Atua, po o le a le tiga e oo mai tino, ia a o lo o umia pea e le tatou Atua soifua malu o le atunuu, faamanuia foi le aumau ai i totonu o maota gasegase ona o sailiga malosi lau Afioga Noa, ia aemaise nisi o le mamalu o le atunuu i tama ma tina e le o maua, aemaise foi nai fanau. Ia, agalelei le Atua ma ia faamafoai atu ia te outou uma le malosi. toe faafouina le malosi, ia aemaise le faaopoopo pea o tausaga se tele tatou te mafuta ai i lenei lalolagi. Toleafoa. I, ae ta te le i atu se isi vaega, uu e faatalofa atu foi i le matou au tusitusi, ia Revelation 14, good morning, nei taeao i lau Afioga i le Taupau Fasina Toleafoa faapea foi le tausala ia Ainuu, ia faapea foi le uso ia Mike, malo le soifua, malo le tautua atunuu, ia faatalofa atu foi ia Doctor Tuilaepa faapea foi le mamalu o le HRPP. Ia o le faatalofa foi i pelese uma o Lamoe, faatalofa atu i maualuga le viiga i le Atua, faapea foi le faatalofa atu i lau Afioga i le Toleafoa faapea foi le Susuga i Nuuu Mike, faatalofa atu foi le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa faapea Doctor Afualo faapea foi Atatanoa Tesa. Faapena foi ona faatalofa mai foi Solomona, Solomona nei taeao, viia le Alii, i lenei taeao matagofie i le Maota o Samoa, viiga i le Atua i lau Afioga i le Taupau Faasina Toleafoa, Susuga ia Ainuu, aemaise foi le Afioga ia Ata Atanoa, Engineer ia Mike, malu o paaga o le Maota o Samoa, manuia le tatou polokalame. Alaalafaga le Mafa, fai mai Alaalafaga le Mafa, malo soifua i tagata uma lava, faafetai tele lava, e faapena foi ona faamalo atu Alaalafaga le Mafa, faamalu ai, faatalofa atu le ava i lau Afioga Toleafoa ma le Tausala, faapea ai Nuuu, faatalofa atu foi le Engineer ia Mike, malo le soifua i lenei taeao, ia aemaise foi le manuia malo afua ai lilo ai lau ua maua i le agalelei ma le alofa o le Atua, manuia le tatou polokalame i lenei taeao. Faapea foi le faletua ia Upulasi Mauala, soifua manuia le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Faapea foi susuga ia Ainuu ma Atatanoa Tesa, susuga ia Mike, ia o le matou mafutaga lena i lenei taeao. Ainuu, Lofi Po Samoa, o lo o faapena ona faatasi mai foi i le tatou polokalame, Fagia, Auta, manuia le tatou polokalame le Maota o Samoa, viiga i le Atua, faapea foi Baby Freiden mai ia Haua'i. Manuia lava le tatou polokalame. Toalima Pope, faatalofa atu ma le faaaloalo i lau Afioga Tapau Fasina, lau Afioga Toleafoa ma le tausala le Maota o Samoa, viiga le Atua, Susuga ia Ainuu faapea foi le Susuga ia Mike Toleafoa, malo le soifua, malo foi le alofa ma le agalelei i le Atua i le tatou mafutaga. Ia faapena foi le momoli atu alofaaga tele ia Faainoa i lau Susuga Tolimapope, e oo atu foi se saunoaga a le Susuga ia Ainuu, ia tatou loto tetele, ia tatou foi mamalu o le atunuu, o tatou vasega ma le tatou mafutaga, ia le aufaitatalo, ia manatua se tasi o tina o le tatou mafutaga ia Faainoa, ia avatu ai le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i lau tatalo, ia e manuia mea uma pe a tatou tatalo atu i le Atua, faafoisia lona malosi, e auauna i le Atua e ala i le tatou mafutaga masani. Faapea foi Pele Saleota, mafuta ma lenei taeao matagofie, faafetai tele lava, faafetai Inu mo le avanoa. Malo Toleafoa. Tusa o lea fai mai ia, ia komeni a Fuga Jesus. Ah, o tagata ia foi ia le ua toe soifua mai ma toe tu Iesu ae la ua le toe kuku. Tusa la ua fiu lava e faakuku atu ua gau ifo ai i lalo. Leai la, o le, Malo Fuga. O le tulaga, o le tulaga la e pei le saunoa ai Fuga ia, la e, la e saunoa ia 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 ma la la e faamanatu mai ia tatou, a, tofu lava tatou ma tatou tagata ua gau i lalo, a faapea ua gau Fuga ia ma, ma Jesus. Ia la la gau faalelei lava Fuga ia ma Malo Jesus. Fuga. Faafetai Lea faatasi foi mai e Fuga. mafuta mai foi le susuga ia Seiuli le matua malae i le tatou mafutaga i lenei aso. Ia manuia foi lou aso, faapea foi ia Loisa Gato, ia Koko Samoa, ia viia le Atua, faafetai le mafuta mai. Ae tatou feofoofotai umi na i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou toe mafuta, toe amatalia foi le tatou polokalame i lenei vaiaso. Ae o le a tatou o i se viiga o le Atua. Tatou felosipi faatasi ai, ia a o faasauni mai foi le tatou malu taeao i le Afioga i le Tapaau Faasisina, faasolosolo ai pea lea o le tatou polokalame seia oo foi ina maea. Mike? E atu ia i lo tatou Alii, le Atua mamana, le Tama silisili le agalofa, matou te ifo atu ma viia lou mamalu. o le Alo e toatasi, le Tamai Mamoe, aveesea agasala a le lalolagi, alofa mai ia te i matou, ia fakafetaia le Tupua, fakafetaia le Tupua, ia fakafetaia le Tupua. Aumai le filemu i ou tagata, o oe le afio i le aao tagata o le Tama, ia e talia la matou olega, ia fakafetaia le Tupua, fakafetaia le Tupua, ia fakafetaia le Tupua. Ua na o oe le Tasi Paia, na o oe le Alii faatasi ma le Agaga Paia, i le mamalu o le Atua le Tama, ia fakafetaia le Tupua, fakafetaia le Tupua, ia fakafetaia le Tupua. Ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, Toleafoa manuia le malu taeao. Faafetai lava NU mo le avanoa taua tuuina mai foi aua foi le tatou polokalame masani i le aso lenei, o le aso 11 o Aperila i le 2023. Ia faapena faamauina foi lenei faasoa po o lenei foi malu faaleagaga, ia aua foi tama ma tina matutua aemaise uo ma paaga le tatou paaga masani i luga o le tatou polokalame, faapena ona tatou mafuta ai pea ma le agaga o le Atua e pei o le mau, e pei ona fetalai ia Keriso, ia o se mea o lo o tautau i ai lou igoa, o te i ai foi se mafutaga o tautau ai lou igoa, o te i ai faatasi ma i latou. E i ai la le agaga i lenei taeao, e le uma le fiafia e sula le alofa ma le agalelei o le Atua e tusa ai foi ma Lona toetu. Ia o le tatou mafaufauga faaleagaga o lo o faaautuina lea o le lauga a le Aposetolo o Paulo i le toe tu ae o Keriso. E i ai le manatu maualuga tatou mafaufau pea i le agaga o le toe tu, ia o le a foi se feau taua e faamanatu ia i tatou i tatou savavali ai, a o tatou savavali i le ala o le faamoemoe, le sailiga o le amiotonu o le Atua i totonu o si o tatou atunuu pele o Samoa. O le tatou tusi faitau la le muamua Korinito, a lona fuaiupu a lona mataupu e 15, a lona fuaiupu e 12 e faagata mai i le fuaiupu e 19. Faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina. Afai foi ua talaiina Keriso, ua ia, ua ia toe tu mai nai e ua oti, pe faapefea ona fai mai o isi o outou, e leai se toe tu mai o e ua oti? Ae afai e leai se toe tu mai o e ua oti, po ua le toe faatuina mai Keriso. Afai foi ua le toe faatuina mai Keriso, po ua faaleaoga la matou talai, ua faaleaoga foi lo matou faatuatua, lo outou faatuatua. Ua avea foi i matou ma molimau pepelo iā le Atua, auā ua molimau i matou i le Atua, na ia toe faatuina mai Keriso, o le na le toe faatuina e ia, pe afai e mo'i, e le toe tutū mai e ua oti. Auā afai e le toe tutū mai e ua oti, po ua le toe faatuina mai Keriso. Afai foi ua le toe faatuina mai Keriso, ua faaleaogaina lo outou faatuatua, ua nofo sala pea outou, i le ma lea foi, ua fano e ua momoe iā Keriso. Afai e gata i lenei olaga mea tatou te faamoemoe i ai iā Keriso, ua sili lo tatou malaia i tagata uma lava. Faamolemole ni upu e mafai ona faitau mai ma le fuaiupu e 20 faamolemole. A o lenei, ua toe faatuina mai Keriso i e ua oti, ua avea ma faapolopolo o e ua momoe. Ia faamanuia le Atua le fofogaina o Lana Afioga a o tatou faalogologo i lenei taeao. Faafetai foi Ainuu. O le tala, ia o le tala ua lausilafia pei ona tatou faamanatuina ua sili atu ma le 2000 tausaga talu ona tatou faamanatuina le toe tu o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. O le manatu aoao, talai atu le toe tu o Iesu i le faigamalo o le FAST. Lona uiga, e i ai mea o lo o tutupu mai i le vaega lenei e pei ona lauga ai le Aposetolo o Paulo. Ina ua toe tu Iesu i totonu o Korinito, e i ai foi talaiga tagata sese, e i ai foi latou talaiga foi sa atu foi e faaleaga e le i toe tu Iesu. Peitai ane, o le fetalaiga a Paulo, o se mea e tatou te fiafia ai o tapena e le Atua ia ana auauna e faapena ona finauina ia mea moni ma le faamaoni. Lea la lea na lauga ai Paulo ma faamalamalama lelei ia le toe tu o Iesu Keriso ona o lo o i ai lava foi ia le toatele foi o tagata faitala sese, tai pei o le mea lea e tupu ia tatou i si o tatou atunuu. I mea o lo o tatou vaavaai ai nei, e talai atu lava le toe tu Iesu, ia ae talai atu foi tala sao, ia ae faapena atu foi ona i ai tagata e latou te talaia tala sese. I le tusi la lea na tatou faitauina ai, e leai se aoga ina ua uma ona maitauina e faapea o le tala lelei o lo o aofia ai le tala o le toe tu Iesu Keriso. Na amata ona manatu Paulo, ae afai ua talaina atu ua toe tu mai Keriso nai e ua oti, pe faapefea la ona fai mai nisi o outou e leai se toe tu mai o e ua oti? Afai e leai se toe tu mai o e ua oti, ma ua le toe faatuina mai foi Keriso. Afai foi ua le toe faatuina mai Keriso, ua le aoga la matou talaiga atoa ma lo outou faatuatua. O i lo mai manino lava ai Paulo se faapuupuuga foi lale, e o tagata kerisiano o tatou, a tatou faapea foi o tatou o tagata e faatuatua i le Atua, ae toe i ai ane o tatou mafaufauga foi lale, pei e le i toe tu Keriso, pei la tatou talitonu i tala talaiga sese a isi fai mai e le toe tu Iesu. Lona uiga, o lo o fetalai sao mai lava Paulo ia i tatou. Afai o le manatu lena e tatou, ia ua le aoga foi le tatou faatuatua. Tatou uma lava tatou faatuatua i le toe tu o Iesu Keriso, ia e faapena foi ona amanaia le tatou faatuatua i le Atua. O mea ia e lua, ina ua tau e Paulo i ana saunoaga i le uluai fua po o le uluai fua o se seleselega i mai i lona vaitaimi, e uiga i le folafolaga pe a fai seleselega, pe afai o le a oo mai ni seleselega, po o ni fua o ni seleselega o faatoaga. O ia o le tagata muamua na toe tu. Faatusaina e Paulo o Iesu, o ia lava lea o le tagata muamua lava na toe tu. A o ia o lo o suitulaga i le toatele o isi o le a toe tutū mai. Tele le galuega lenei na fai e Iesu, e le gata o ia o le tagata ua toe tu muamua lava lea, a lea foi ua toe suitulaga i le toatele o le tagata o le a toe tutū mai. E faalagolago lo tatou lumanai i lona toe tu. E le gata ina tatou mulimuli ia te ia ona o puapuaga, ae tatou te mulimuli atu foi ia te ia i lona mamalu. Faamauina lea i le Roma e 8 le fuaiupu 17. E le o manatu Paulo ia i tatou o ni tagata tuufua e na te vaai ia i tatou o se vaega, ia, po o le vaega foi lea o le HRPP ma le vaega o le FAST. Ia, pe avea foi tatou ma tagata e mulimuli i le vaega a Atamu po o le vaega a Iesu. O fea la le vaega tatou te mulimuli ai? Ia o lagona na o le agaga o le toe tu, ia tatou lototele, le a foi le tele o faamatalaga e uiga i tala faapena o lo o faamolimauina mai i totonu o le Afioga Paia a le Atua o talaina ai nisi, faavaivaia le tatou faatuatua ua le toe tu Iesu, tatou o lea ua apoapo mai le Tusi a Paulo i lenei taeao ia i tatou, ia tatou faatuatua ma le faamaoni ua toe tu le tatou Alii Faaola. O le fesili, o le a se aoaoga mo i tatou i le tatou savaliga o lo o tatou agai ai i lenei taimi? Ioe, o le mea muamua, ia avea le tatou molimau ola o le toe tu o Iesu, lona uiga ia aua ne i o tatou palaai e faaali atu mea moni, faaali atu le toe tu o Iesu i le faamagaloina o a tatou agasala. Lona uiga o le tatou agaga o le tatou taumafaiga, ia aua ne i o tatou fefefe e faamatala le toe tu o Iesu. E le faapea na o le faapea ua toe tu Iesu na gata ai lea i totonu ia tatou, lea tatou o atu e talai. Tatou atu tatou finau ua toe tu Iesu. O le mea lena o lo o manaomia pei ona fetalai Paulo, e le aoga le tatou faatuatua ma faapea ua toe tu Iesu ma tatou nofonofo. Leai, tatou tulai. Le a lava so mea e fai ia atagia ai le toe tu o le tatou Alii Faaola. Ia, pei la vaitaimi o le tatou savaliga, tele o taimi tatou te talatalanoa ai, ia aua ne i o tatou fefefe e tau atu le tatou faigamalo o le FAST, ua toe tu Iesu, ma o i latou foi o ni tagata soli faavae toe soli tulafono, ua toe tu Iesu. O nai mea faapena e tata'i ai le tatou agaga tulai mai ma faamatala le toe tu o Iesu. Ua toe tu Iesu, ia aua ne i o tatou palaai e tau atu le toe tu Iesu i le tatou Fofoga Fetalai, le Susuga ia Masepau 94 ma lona soli o Tulafono Tumau a le Maota, ia, po o le Malo mamalu o Samoa. Aua ne i o tatou fefe, tau atu i ai le Fofoga Fetalai o le tatou atunuu. Ua toe tu Iesu. Faapena foi ona aua ne i o tatou palaai e talai atu le toe tu Iesu i le tatou tamaitai piopio, o le tatou tamaitai Palemia piopio o Fiame ma lana Kapeneta. Aua ne i o tatou palaai ma tatou fefe e tautau atu i le tatou Palemia ua toe tu Iesu, ua ova le taugata o le soifuaga. Faapena foi ona aua ne i o tatou fefe e talai atu Iesu i taitai o Ekalesia e lagolagoina le faigamalo agasala o le FAST pepelo. Ioe, aua ne i o tatou palaai. O tatou o tagata ua tatou malamalama ua toe tu Iesu, tau atu i ai. Ioe, na o le Atua lava tatou te fefefe ai. A o le finagalo o le Atua i tatou, o le tau atu o le toe tu o Iesu. Faapena foi ona aua ne i tatou palaai e faaleo atu ia Satiu ma ana faamasinoga o le toe tu o Iesu. Tasi lea mea ua matua safa ai tatou, o le vaivai o le tatou tau atu o toe tu Iesu, e faamanatu atu ia Satiu, ua oi le atunuu o Samoa ma taugata le tau o le soifuaga, talu ai ana faaiuga piopio ma lelei amiotonu. O nai mea ia e tatou te faamanatu ia tatou, aua ne i o tatou palaai, aua ne i o tatou fefefe, e tala'i atu le toe tu Iesu e ala i lana amiotonu. O le mea muamua, o le toe tu Iesu, o le molimau ola lea o Keriso i le lalolagi. O le leai o se sala a Doctor Tuilaepa i le Faamasinoga Maualuga a Samoa, o le molimau ola lena o lona amiotonu i lona tautala sao i le soli faavae ma le soli tulafono lea na faia i lalo o le faleie. Tasi lena mea e atagia mai ai le finau foi o le Afioga i le ia Doctor Tuilaepa i le finauina o le toe tu o Iesu, e le i fefe lava e tautala i upu nei, o le soliina o le faavae o le atunuu, soliina o le tulafono o le atunuu, o lo o faapena ona faatino pea i le faleie po o le faigamalo a le FAST, lea na sau ai le tali, e leai se sala a Tuilaepa. E faapena uma lava le finauga o lo o tatou i ai ma le faauigaga o le toe tu o Iesu. A na fai nei la e sala Tuilaepa, ua le aoga atoa le tatou tapuaiga. Fai mea e fai e le Atua, o lo o aumai lena ia tatou malolosi e finau lona toe tu. O le toe tu o Iesu o lo o i ai le amiotonu, o lo o i ai le tatou ola e faavavau. Afai e faasalaina ia Tuilaepa i le Faamasinoga Maualuga, o lona uiga ua le aoga le tatou tapuaiga. Ioe, o le mea lea sa naunau i ai tagata o le tiapolo, tagata agasala, tagata faimeleaga, tagata le alofa i le atunuu, ia taumafai ia faasala Tuilaepa, ia faiaina ai le tatou finau i le amiotonu. O na lo ta'u mai i tatou, ua toe tu Iesu ma faamalosi mai ia tatou, aua ne i o tatou faiaina ia tatou manumalo i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia aveese ai i uiga piopio ma le alofa i maimau si o tatou Malo o Samoa. O le mea lona tolu ua atagia ai le toe tu mai Iesu i le faigamalo o le FAST pepelo i le leai o se faamamavaega i le taugata o le soifuaga o le olaga o lo o i ai tatou i Samoa. O le tasi lena mea e tau mai ai, e le o toe tu Iesu i totonu o nei tagata. Latou te talaiga tala sese, o lo o oi le atunuu, o lo o mafatia le atunuu i le taimi lenei, a o la e tafao solo. O nai mea ia e faamanatu mai e tatou, tatou faigamalaga, o lea ua tatou o atu i le vaitaimi o le toe tu Iesu, faamalosia i tatou i tatou finau i le amiotonu, ia tatou fiafia ma talai le manumalo o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau, faatasi ai ma le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, ia maua le amiotonu e taitaiina ai si o tatou atunuu pele o Samoa. Afai e lē toe tutū mai e ua oti, ua tatou faamaumauina o tatou taimi i lenei taeao. Ae o le tala lelei ua toe faatutūina e ua oti, ma ua toe faatuina Iesu e lava ia e lava ia. I le Korinito e 15 ma le 20, e mafai ona tatou maua le mautinoa ona ua toe faatuina mai Keriso, ma o le a i ai foi se aso o le a tatou toe faatuina ai le mau faatasi ma Ia. Peitai, faatoa toe faatutū i tatou e nofo faatasi ma Ia, pe a tatou usitai ia te Ia. I le Ioane lea e 5 lona fuaiupu e 28, 29, faatoa mafai ona tatou auai i le toe tū o le ola, pe afai ua fuluina i tatou i le toto o le Tamai Mamoe. Lona uiga, o i lava le Afioga Paia o le Atua e maua ai le tali i le tatou savaliga. O nai manatu tinā, ia tamā ma tinā, aua ne i vaivai le tatalo, aua ne i o tatou tapuai na o le nofonofo, tulai i luga, faaleo, faaleo atu, o ai lava e sau i lou maota, o ai e sau i lou fale, talai atu i ai le toe tu Iesu, aua ne i o tatou fefe. A tatou alofa i le tatou atunuu, tatou alofa i nai o tatou aiga, tulai mai faamatala le toe tu Iesu, o le uiga lena o le toe tu Iesu i le tatou mafutaga lenei taeao lototele, nai mafaufauga faaleagaga, mafaufauga na e faamalosia ai le tatou finauga, aua le fefe, e oo i tagata o lo outou faigaluega faatasi, ia, aua ne i faapea, o FAST uma tagata nei, o FAST, leai, leai, omai e le Atua le avanoa ia te oe e faamalamalama ai latou, aua ne i fefe le finau, aua ne i finau ma le ita, ia finau ma le amiotonu, finau lelei o le tatou atunuu, ua fia maua e tatou se mapusaga o le tatou atunuu. Aua ne i tuutuu atu tatou o le a faasolosolo i le faaletonu o le tatou atunuu. Ia o finauga na na i ai, o tatou finauga ma le auga o le tatou malu taeao, ua toe tu Iesu, ia tatou talai atu ua toe tu Iesu i tagata o lo o fai mai latou talaiga sese i ia tatou i lenei aso, aemaise foi le tatou savaliga. Faafetai anu ma le avanoa, faamanuia le Atua i lenei aso i tama ma tinā matutua. Malo! Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao e soosoo mai ai pea le tatou savaliga, ia ma le faamanatu foi mo tatou uma. Manaia foi le tatou autu i lenei taeao Toleafoa, manaia le faamanatu mai le Afioga Paia a le Atua i nai aso ua tuanai atu sa tatou faamanatuina ai le toe soifua manumalo mai o le tatou Atua. Ia a o moe pea lau taavale ma faamatala le toe tu o Iesu ma le tele foi o fautuaga ia ma timaiga mo le toe tu o Iesu, lea ou te mafaufau Toleafoa i le taumafai o tagata e nana, a, nana le toe, le toe soifua mai o Iesu, nana le toe tu o Iesu. Ia ua fememeai nei ma pisa le mamalu o le o, o, o Iutaia, ua leai, ua leai Iesu. Ia, ae fai mai ia, ia le isi vaega, mai isi fitafita ia ma i latou foi o lo o pulea lea, aua ne i tou faapea ua leai. Ia tou faapea ua ua gaoia, a, ua gaoia, aua ne i faapea ua toe tu, a ia outou faapea, ua gaoia, na omai ona soo ma gaoi lona tino i le po. E taumafai lava Toleafoa e tatai ese, tai pei lava o mea lea e i ai tatou faigamalo. E tiga lava ona fai atu e soli faavae, soli tulafono, a o le a le mea na loka ai le fale, le fale fono? O le a le mea na loka ai le fale lea? Tai pei la o lea e te faamatala Toleafoa, a o lea ou te mafaufau i le tele foi o le galuega sa fai i le toe soifua mai o le tatou Alii. E le gata foi la i le tele o galuega a nei fitafita, ia po o tagata le, le, le migao sa latou faasatauroina ma leoleoina lo tatou Atua, ae faapena foi i ona soo. Tau atu foi i ai le tala, ona ua toe tu Iesu, ae le talitonu uma foi. O lona uiga o le toatele foi, tatou, ia tatou te le mau foi i le tatou faatuatua, Ia ae viia le Atua Toleafoa i le malu taeao i lenei taeao. Toe faamanatu aua ne i, ne i mamulu gofie lou faatuatua, tautino le tala moni, ua toe soifua mai le tatou Atua. Enu, ae le i uma la lau saunoaga, a toe, le mea lea na e saunoa ai nei, e fiu lava me talai atu o faapea o le, o le, o le soli faavae soli tulafono i lalo o le faleie, ia fai mai pe i se a mea na loka ai le, a, o le, o le tali faafaigofie mo tatou, tatou finauina le amiotonu a le Atua, leai, e tasi lava le tali na aumai i luga o le Faamasino, Faamasinoga ia Satiu, ia aemaise foi le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ona e aumai le tali o finauga o mea nei. O le finauga la o le tali na aumai, o le tali mai luga o le Faamasinoga e soli faavae, e soli tulafono. E tusa po o a nisi faaupuga faapea, o le a mea na loka ai le a, o le a mea na le sau ai, o le a, o le a, o le a, o le a. E tasi lava le tali mai luga o le Faamasinoga e soli faavae, soli tulafono. O le proof lena o le toe tu o Iesu. Malo, ia, manuia tele le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia maua pea le malosi, ia aua le tapenaina o le malu taeao, faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia, Mike, aemaise viiga o le Atua e tatou salani ai foi lana upu lenei taeao, ia ona tatou faasolosolo foi lea o le tatou polokalame agai i Samoa pei ona masani ai. Australia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga. O aku le a. i le aso gataaga. E aveto, aveto au te avatu, avatu lou tino ia ola ai le lalolagi. O le talisua, sua talisua i ai, e ola ia e faavavau. O le ao faatoetu ma e oe i le aso gataaga. O le ao faatoetu ma e oe i le aso gataaga. Afai e te le talisua, sua i le tino o le alo Atua, mai nu oe, oe i lona toto o le ale ola oe. O le ao faatoetu a e oe i le aso gataaga. O le ao faatoetu a e oe i le aso gataaga. O le ao faatoetu. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese o le lesina o le filemu, pei ona outou faafogafoga mai ai i lenei taeao, ia, o le faatoetuina lava o tatou le aso gataaga pe a oo mai lou aso gataaga. Ae lea ua mafuta mai le afioga i le ataatanoa i le tesa i luga o le afitusi. Ia. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau afioga i le ataatanoa i le tesa. Malo lava le soifua manuia. Ia, malo foi le folau i lau afioga i le ataatanoa i le tesa. Ia ua ese foi lenei taeao ua lagonaina foi le malulu ia matou atanoa. Ii. Ia, faafetai lava e nuu o e a foi o le o lou tilotilo atu ua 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 lea ua ua laei mai le jacket o le o le afioga ia Toleafoa. Ua faapea loa laia, o lona uiga la ua ua amata ona malulu ia ia Ausetalia i le taimi lenei la la ua e saunoa i ai Anu i le i le nei foi taeao. Ia, Ia, a ae ua ui la ae i te lea. le i faafeiloai mai lau afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia, o lou, o lou sikafu lea sa, sa galo ai ai i le aso, le vaiaso lea na tea. Ou sau ou faapea, ah, ae le i aumaia sou jacket, ia lea ua ou aapa atu loa i ai aumai loa i le, se i tau fai mai ai lata papa. Ua malulu lava lenei taeao ia matou lau afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia, ae talitonu mea lava na e lelei ai si tatou Malo i Samoa. Tasi lava le kau ae vevela fasa. Ioe. Moi lelei. Sa lelei a. Ah. Ua se vevela Aua ka faasolo pea foi pe ana faapea. Ioe. Saunoa Pe mai ana Tanoa. faapea foi e malulu. Faapea, faapea foi e malulu Samoa nei, o lona uiga o le tulaga foi lena e, e a foi e, e oo i ai o le, o le, o le malulu. Ia aua ou te lagona Niu Sila ua faalogo talanoa foi ma aiga i Niu Sila, ia ua matua ma, matautia foi le malulu foi lele i le taeao. Ia aua o lona uiga ia e oo atu i le oo atu i le masina o Iuni ma Iulai, a, ua matua akiaki lava le malulu latou e pei ona i ai foi le faatulagaga o tau o le e tauafa o le tausaga foi lele i nai i nā atunuu o Niu Sila ma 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 Ausetalia o le mea o lo outou alaala ma papaaao ai Toleafoa. Moi lelei. Ia, o le, o le agaga lena o lea ua tatou oo mai foi nei ia matou nei. Ia, e moi lava e malulu, a, ae ese foi le manaia talatalanoa. Ioe, a e malulu, ia, e mafai ona e alu atu aumai le palanikeke, e mafai foi ona fai lau ofu mafanafana, ia, e faapena. Mea foi na e malolosi ai lava foi lale ia, ma, ma soifua umi ia tagata i nei atunuu nei. A, ia, ona o le tulaga lena, o lo o i ai le alofa o le Atua i le tau, ia, lenei foi atunuu, ia, ua lausilafia foi lava e tagata o lo o faatautaia lenei atunuu, ia, e ala i fomai, i totonu o maota aemaise foi fale tetele e i ai uma lava ea mafanafana ma ea malulu. A, ae a pe, ae a pe la se ea foi lena, lea ua tele ina pei o faapea ua malulu ae pe la le ea mafanafana, tele tagata e maliliu. Ia, o le mea foi lena ta te vaavaai faatusatusaina o tatou ma Samoa, tatou e tasi lava le tatou tau. A, o le tatou tau lava lena o lona uiga ua faafaigofie mai e le Atua ia tagata Samoa i le tau a tatou ia, ia na le sama lava, e leai se malulu foi lena pei o matou i nei. Ia, ae la foi ua faigofie ona mai e le Atua, ia a o tatou foi tagata, e tiga ona faigofie mea mai e le Atua, ae o lava faafaigata, a, e le faafaigofie na le, e le o maua e latou le meaalofa a le Atua o lo o mai foi nale, o le uiga o le upu e o latou faafaigata, e tiga ona iloa o le tatou atunuu e tasi le tau, ia tau ina faataugofie foi le tau o le soifuaga, a, i lo le faataunuuina o le tele o mea latou te tuuinanau i luga o le mea foi lale ia o au, o au, o au, o au, o au, a, ae le vaai la i mea faapenei, mea la faapenei o tatou talatalanoa ai, ia, o toatele o tagata i Samoa foi lale ua maliliu ona e le i oo mai le taimi e maliliu ai, ona o le faatamala o e o lo o taitaia le tatou atunuu, a tai pei la o le Koviti, tai pei la o tulaga ia o le leai o ni lipoti, ia, e mai po o fea ni tagata i tau leai ni le foi lale ni medicine foi lale ua toe avatua foi lale i se taimi ua, a, ua fai sina umi, leai ni mea. O meaalofa a le Atua na mai ia Samoa, a o tagata o lo o taitaiina ma faatautaia le tatou atunuu, o na le e avatu ai foi se lagona foi lale faanoanoa, pe a fua la i atunuu lea ua talanoa atu ai a talanoa i totonu o latou, i totonu o mea o lo o i ai tagata matutua i atunuu nei, ia e le i ai tofu lava ma mea o ea malulu, a, ea mafanafana, a sui le tau, ia ua fai faapena, a malulu, aumai le ea mafanafana. O meaalofa na a le Atua e tuu i se atunuu, a, tagata o lo o taitaia se atunuu. Tuu mai la ia Samoa, o le manaia ia o meaalofa a le Atua mai ia Samoa, e tasi lava le tau tatou te o ai. Ae paga lea, a, o le tatou atunuu e tatau ona toatele ma toatele tagata, aua foi e leai se saogalemu mai e le Atua i le faasinomaga ia Samoa, o tatou foi, a ua oo mai le taimi lenei, ua tatou vaai, e pupū lava latou loto e tau faataunuu ni folafolaga pepelo na latou faia, tau taumafai e fai ia latou maua le power, ia fai ai e le latou lelei, ae faafefea le atunuu atoa, o le meaalofa a le Atua na mai tagata uma. A, le ala foi lea te talanoa, ou te faafetai ai lau Afioga i le Tusitala i le malosi o lou finau. Ioe, mea la lea, e toatele o tagata foi na e faitala le mafaufau, ia, ia, e le faapea e ta te ita, aua e le faapea e afaina ai foi se, se vaega o lata, ae pau lava le mea ta te mafaufau ai, o le le alofa. Pei o le agaga lena pei e tau faapupula atu ai a talanoa ia le tulaga ua tatou talanoa ai meaalofa a le Atua e ave i lea atunuu ma lea atunuu e ala i le tau. Ia, faapena ona, ia pei o se manatu lena a talanoa i lena tulaga. Ia, ma, malo Toleafoa i le, aua o lea ua e taua ia le vaega ia. A, a lea ou te nofo ma ou mafaufau foi lele i le tulaga lea, lea e tulai ai le faaletonu lea, tele o le sioki foi lea o vailaau ma, ma fualaau. A, lea e aumai foi lele e a foi e togafiti ai le toatele o le tatou atunuu o lo o gasegase. Aua o le taimi lenei, matua tele lava le faafitauli lea e i ai o faamai. A, o le faamai o le flu masani. A, ae tele ia, ia foi ia, ia, ia tamaiti, tele tagata matutua o lo o maua ai le flu, A. Ia, a o le isi la faalavelave lea o lo o tulai mai, a, o le tulaga foi lele ua sioki ai, o lea e sioki, sioki ia fualaau. A, o lea la ou te, o lea la ou te maitaua, e toatele foi nai aiga i Samoa e i ai a latou, e i ai o latou, a, a, e i ai o latou matua tausi, ia i ai ia fanau, a, e, ia foi, ia ma nai a tatou aiga i Samoa, e i ai latou aiga i, i atunuu e pei o Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, a, Aua lea la ka ka talanoa atu nei ai, i le sioki la o, o vailaau lea o lo o i ai i le taimi lenei, sioki o vailaau i le taimi lenei, na pau la le toomaga lea i ai tagata foi lele, o le faafesootai atu o lou aiga, o le latou aiga, ia foi i atunuu i fafo, se i alofa, se i faamolemole se i aumai ane outou fualaau, a, aumai ane outou fualaau ma tou vailaau, se i tau togafitia ai le faafitauli, aua o le popolega tele lava lea e i ai, aemaise lava ia i latou foi lele o lo o ola ma soifua foi lele i vailaau lea o le toto maualuga. Ia, o le vailaau o le toto maualuga, o le vailaau o le, o le gasegase o le, o le fatu. A, o gasegase uma lava foi lele, e manaomia ai lava la fualaau. Aua ou te lagona foi e malamalama foi le tatou atunuu i Niu Sila ma Ausetalia ma isi vaega o le lalolagi, a, e le mafai ona faatamala ia le faigamalo o lo o i ai. O lo o faamautinoa pea lava, o lo o faapea ona i ai ia vailaau nei, aemaise lava la mo faamai le pipisi lea aua e i ai le, ia le, ia le, le, le suka, ia o le toto maualuga. O mea e tatau ona maua, ia a faalavelave, fai lava sina sioki i le taimi lenei. Lona uiga la, ia ua amata loa ona agai i nisi tulaga foi lele e a foi e, e a foi e, e taumafai ai latou ia nai aiga foi ma fanau i Niu Sila, ia fesoasoani mai foi i le faaletonu lea o lo o i ai le sapalai lena i Samoa. Taumafai ai, a o lea ou te mafaufau, manatua foi, e a foi, ua uma ona faatulaga lelei, a, e i ai ia, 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 ia matua o si o matou aiga pe a omai i Samoa nei, a, e, e, o lea ua vaai ai foi lele le packaging o, o, o fualaau, a, ua uma ona, a faapea e tolu fualaau, ia le tolu, ia o le lua, a, ma le tasi, a, le maualuga o lo o i ai ia le, ia le tulaga o, o a foi o le, le tulaga foi lele o lo ka vaai ai foi lele o le amanaiaina, ia, ia tatau ona lava, a, a, aua a fai, a faimalaga mai Samoa, ia e o a, o maua le fia o i le 2 masina, o maua le fia o i le masina, a, ia e maua uma mai lava supply na, e, e a foi e aumai o fualaau ua uma ona faavasega uma mai mo lea aso ma lea aso, a. Ia, o le mea la lea ua i ai nei tatou, ia lea ua tau sue atu i Samoa nei, ia ni fualaau ma ni vai foi lea mai, mai atunuu i fafo. E lelei lava la le vai foi lele o le, a faapea o le poo se i vaeane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia e mafai lava foi lele ona e alu atu faatau mai le shelf o le faleoloa po o le kemisi i atunuu i fafo. Ia o fualaau la lea e i ai ia le, e i ai fualaau o le, o le, o le koko maualuga, ia o le suka, ia e te alu i le fomai, e te alu i le fomai, aua o le isi mea lea ua taumafai i nei foi lele, o le, o le ave o le, o le matua i nei po o le, po o le o lo o gasegase, ia ona na tusi mai lea e le fomai o le, o le fualaau, ia ona lafo atu lea i le aiga i nei e ave agai i o i aiga o lo o i fafo, ia ona taumafai lea e a foi e sapalai mai ia fualaau na, aua lava ia matua, aemaise lava matua matutua i nei i le tatou atunuu. Tuaiga la la le tuaiga ia le vaega foi lea e le o manaomia ia fualaau nei, a o latou la o lo o manaomia fualaau, o le mea e tatau ona taua. Ia lea sa ou vaai foi lele i se i se faamatalaga mai le Afioga i le Tamaitai Palemia lea o lo o faapea mai, ia e mafua lava le faaletonu lenei, mafua lava le faaletonu lenei, ia ona o tagata faigaluega e okaina ia ia o lo alo le ma lou a e faapea la o tagata faigaluega a ia ua tatau la ona ona faamalolo ae avatu nisi tau tagata faigaluega foi lele e competent ia e faia ia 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 galuega nei aua e faigata ia le soifua o le atunuu ia a lea pei e faataaloalo foi lea i ai ia le ia ia le ia le vaega lenei aua lea ua fai sina po ua fa i le lima a ono vaiaso o o o tu o sioki mea nei ia manatua foi o le faamatalaga lea na aumai i le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina, le Afioga Aiono Alec Ekeroma, a, o lo o i ai le $2 miliona lea aitalafu ai le Malo o Samoa i suppliers foi ia, i suppliers foi ia mai fafo. A, o lona uiga, ua leva ona tatau ona uma lena aitalafu, aua lea o lo o fai mai lava, o lo o lava le tupe a Samoa o lo o i ai. A, a o le mea la, o le a le mea ua tuai ai ona totogi le aitalafu ae se i faagaoioi maia ia foi ia fualaau a le a a a tama ma tina matutua o le tatou atunuu ia i Samoa nei. E pei la ta te nofo lava ma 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 faavasega uma mea nei, tele lava le faatamala lea o lo o i ai. A, tele lava le faatamala. Ia koe ia ia la, a, a o le mea la lea o le maliu ona ua faaleai ni fualaau ma tulaga faapena, mea la na tatou te le, tatou te le faatalanoaina. Aua e le o i ai lava le policy foi lea e le mafai ona tatou suina le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A, a o le mea la lea ou te iloa lea e tulai mai ai, a, a ou faapea ua le mafai e le mamalu o le atunuu ona su le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a, e tatau la ona matuai siitia maualuga ia le a foi ia le tulaga o le, o le, o le tausiga o le gasegase. Ae le faapea e le faia se, se insure, pe le faia foi ia, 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 ia tulaga ia e fai ai taui pe a maliliu. A, ia ona taumafai lea e siitia i luga ia le auaunaga foi lele ina ia, ina ia mafai ia ona gafataulimaina e le tatou atunuu ia tulaga faapenei o le sioki o fualaau ma vailaau i lea taimi ma lea taimi pe a le totogia ia, ia le aitalafu. Aua o le mea tatau lava ona totogi ia le aitalafu foi lele ina ia mafai, ina ia mafai ai ia ona avanoa mai pea e lafo mai pea i fafo e i latou e ona pisinisi fai fualaau ma fai vai, a, ia oloa nei mo Samoa aua e matua manaomia ai Samoa. E matua manaomia ai Samoa. Pei o se tulaga lena Toleafoa ua, ua maua foi se avanoa e, e toe taua ai ia, ia vaega nei. A, aua lea la, at end of the day, faatamala le Malo. A, faatamala le Malo i le le faatinoina lelei o ona tiute, amata mai lava i le okaina o a foi o vai nei, totogi ma aitalafu, ina ia mafai ai, aua o lea o lo o saunoa pea ia le Afioga i le Tamaitai Minisita i le, o faapea, o la e tele lava tupe, la e tele lava tupe a le tatou atunuu. Pepelo ngā tala fai mai ua leai ni tupe a le atunuu. Ae a tatou tilotilo la i mea lea o lo o tutupu Toleafoa, a, ona tele ai loa lea o le faailoga fesili foi nei ia i tatou nei. A, po o le a la le mea ua le aumai ai ni vai pe a faapea e, o la e, e leai ni tatou aitalafu o i ai. Ia o le mea lena Toleafoa lea e toe e fia aumaia i luga i le taeao lenei i le taua talanoaga. Oi lelei ae ou te fia saunoa tulaga. Alo le saunoa i lau Afioga i le ataata noa o le TSA. Ia, o lea foi ua ua saunoa le Tamaitai Palemia ma faapea o le faatamala o le aufaigaluega, o le le matuai okaina o fualaau. E, e, e tau mai ai lava i saunoaga a le Tamaitai Palemia, o le matua le malamalama i mea la e saunoa i ai. Ia, a o lea foi na uma ona saunoa foi ia le, le Minisita ia o Tupe ma faapea mai e tele ia, ia e, e fai, e faatalitali mo le process ina a o mea o. Lea na faamalamalama lelei lava e le Afioga i le Taitai Sili, i, o le mai lava o lea pepelo, tali le Afioga i le Taitai Sili, aumai lea pepelo, tali le Afioga i le Taitai Sili. Lea la ua uma ona tali le Afioga i le Taitai Sili e faamalamalama i le mamalu o le atunuu le mafuaaga e ala ai ona faatuai, o le leai lava o se tupe. O le tau faatalitali lava se i maua se tupe, ia ona aumai loa lea, totogi loa lea o lena $2 miliona lea e aitalafu ai, pe fia ni aitalafu na e aitalafu ai i fualaau a le atunuu, ia ona faatoa aumai lea o fualaau aua le soifua maloloina o le mamalu o le atunuu. Faigofie ia ona tuuaiina o nai tagata faigaluega, ia ae leai se, lea ua tatou malamalama uma lava faamalamalama e le Afioga i le Taitai Sili, leai lava se afaina o nai tagata faigaluega, o latou lava ia o le aiga Minisita lava lea, Minisita o le Kapeneta lea e mafua mai. Ia i lou au iloa, mafua mai lava o le Palemia. Ia a le malamalama loa foi le Palemia ia tu mai lalo ma le ma le le malamalama o le latou ia Minisita, ia ua atili ai na pogisa le mea fai mai ai le pese foi lea Toleafoa. Manaia, malo, saunoaga ai Lu, lea ua tatou faalogologo, pau le mea e afina le taua po o le mea lenei. Lea ua tali le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa e tusa ai foi i totonu, i totonu o mea o lo o faapena ona talanoaina ai ia mo tupe a le atunuu. A, aua o tupe ia o tupe a le atunuu. Lea foi ua faamalamalama e le afioga i le Taitai Sili ia ia finale ia Doctor Tuilaepa, ia le faagaoioiga o tupe, afai finale i ai, ua fai mai o lea e i ai tupe, ia o le mafuaaga la, o le a la le mafuaaga? Ia o le mea la lea o le le atoa o Minisita e usuina ai le fono a le Kapeneta. O fea lava le mea e agai ai le latou finale le latou faamatalaina o la e i ai tupe, e tali lava le afioga i le Taitai Sili, ua malamalama. Le ala foi lena e ave ai le tatou faatuatua, pei lava le tatou faatuatuaga o lo o ave ia Tuilaepa, pei o le faatuatuaga o lo o ave i tatou ia Iesu Keriso i le toe tu mai o Iesu Keriso. E leai lava ma se mea e talanoa i tua o le toe tu mai o Iesu. Tasi lava le mea, ua toe tu mai Iesu. Faapena foi le finau lea e finau ai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e fai ma sui o tatou uma lava, tatou ia e faalogologo. Ua ave le tatou faatuatua ia Iesu, ua toe tu mai, ua ave le tatou faatuatua i le Susuga ia Tuilaepa, ia, aua la mea nei, lea la tatou vaai, ua toe tu mai Iesu e toe faatutuina tatou i le aso gataaga, pei o le pese lea faatoa uma atu. A lea e tulai mai Tuilaepa e toe faatutu mai Samoa, ia aua ne i o tatou maliliu i le soifuaga nei, ona o ni faatamala o ni tagata. Le ala tonu lava lena le taua o le role o le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, tatou tatalo mo ia, aua o ia o lo o i ai le atoaga o nei mea uma lava mo le faafoeina o le tatou atunuu. O i la lea e pei e pei e itagia ai le tatou polokalame, a o le agaga o lenei aso, o le talai atu, talai atu. Aua tatou te finau i le Malo po o le mea lea e finau ai nei, ia faataunuuina le poloketi lea a le le miliona, ae leai se miliona. Ioe, a o la e taumafai lava e faataunuu. Ona o le a? O le finau faapea, ia i ai se matou taeao, i ai se matou mea e fai. O le mea moni lava ma le faamaoni Samoa, e leai lava ma se tatou mea e maua i le poloketi lea o le miliona. Ioe, e, a maua foi se mea, sina tamai mea lava na o latou. Na o latou lava o le Vaega Faaupufai lea o le FAST o latou misi atoa le atunuu atoa. Na o latou lava. Ioe. Le ala foi lena lea tatou te vaavaai nei, le a le aoga o lea poloketi ia Samoa atoa ae leai ma se mea e maua ai? Ae o le a le aoga o le okaina o fualaau ia Samoa i le puipuia mai o, a ua taugata foi le soifuaga ae puipui mai ola o nai tagata. O le mea la lea lea e mafua ai ona avatu le talai atu. Aua ne i o tatou fiu e talai atu ua toe tu Iesu. E leai lava ni mea faapea pepelo mafai ona toe faia e se tagata ola, ua toe tu Iesu. E le mafai ona alu atu pepelo ia le atunuu. Ua malamalama Samoa, ua toe tu Iesu. Lona uiga, o la e i ai tagata ua leva ona i totonu o le Malo e malamalama i le faagaoioiga o le Malo. E faafefea ona tatou finau e aumai nei tagata valea e fai le tatou atunuu? Lea ua tatou vaai i le tele o le valea ma le faavalevalea. O le a le mea lea e saunoa ai se tasi o tama lea e ogaoga saunoaga, aua le tuufaua. O le a? O le a tuufau faapea nei tagata a talanoa? O le a tuufau faapea le tatou Palemia, ua alu lava le tatou Palemia ia, lea tatou vaavaai i le 400,000 a Laauli lea tatou te talanoa ai, Pe, pe faafefea ona maua e lenei tagata soifua i suafa e Laauli se tupe tele faapenei, a lea e leai se tupe e ave mai ai fualaau a le atunuu? Fualaau a le atunuu. A moni o oe o le tagata e te moni lou tautua i Samoa, o le a le faiga o le olaga o lo o tatou i ai ma le tulaga o le faatulagaga o le olaga kerisiano ma tatou o lo o tatou O tatou tilotilo la i le mea lenei 400,000 tala a le susuga ia Laauli. Lea e fesili tatou i ai, ioe, E le e le kea se isi po po o ai po o fea mea mai ai pe a fua i le tupe lea ua leai ni tatou fualaau e aumaia mo tagata. Na o le tagata valea e ita. O le tagata atamai, mafaufau lelei po o le a sana sao i nai matua. Ioe, afai e le o ni o matua, a o matua a isi. Ioe, e i ai le soifuaga e faapena, e au i le fagota, e au i le tauola. O le mea e tupu nei e matua ia nei e soifua mai le taimi nei, o galuega ia a tatou o tagata o lo o i ai le mafaufau lelei e fesoasoani. Ua uma galuega nai la matua i le latou vaitaimi sa lelei le atunuu. Lea la ua avea nei tagata, tagata matutua, ae tilotilo mai i tagata lea e faia le atunuu, oka oka se faaletonu. Le mea tonu lava lena a talanoa e leai ni mea e toe gaina, ua toe tu Iesu, ua malamalama mea uma. I i le tatou Minisita lea o Tupe, a, ova le le faaaloalo ma le le mafaufau i le atunuu. Ova le fia poto ma le tulaga foi lea o le fia kege autu. E le ni saunoaga ia e faia e se tagata e alofa i le atunuu. Tagata e alofa i matua, e te tautala loa, ia e iloa lelei la e te tautala i ou matua ma lou atunuu. E tele soona tautala. Lea la tatou vaavaai nei, o a isi faamatalaga e tau i tagata nei? Siliga ma le Afioga i le Taitai Sili ma, ma tagata e faamatala i, i, i tatou, e le kea. Matua le kea, le fai mai le matou vasega fai mai, e le faapea o le lafo a le pua. Tatou vaai i le taimi, o ai o control ina Samoa i le taimi lenei, o lea e loma faamasinoga a le Uapako ia, ia, ia lea Ponifasio. O le a la le tulaga o la e i ai le tatou atunuu i le taimi lea, po o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, o lea ua avatu lelei lava le manatu a Toleafoa ia. Faafefea ona fai le tatou atunuu? O lea e ave le tatou Tamaitai Palemia i le Faamasinoga, ave ma le tatou Sui Palemia i le Faamasinoga, ave ma le tatou Fofoga Fetalai i le Faamasinoga, lea e talai uma i le Faamasinoga. O le a la le tulaga o i ai le tatou atunuu ae talanoa? Tatou te finau i fea ma fea ma fea? O lea ua aumai le feau, ua toe tu Iesu. Ioe, ua uma foi ona avatu ia fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, tuu ia ia miliona ae aumai mai ai fualaau a le atunuu. Aumai mai ai fualaau a le atunuu. Ioe, e le faatalia le oti o se isi i finale. O tatou uma lava, lona uiga afai la ua sau le oti ona o le tatau sau le oti ona o le faatamala o mea nei, e aumai la nei miliona ma nei poloketi tai miliona e fai ai le soifua o le tagata. Samoa, ala maia, vaai i fuaoi ia nei o matua. Mea tonu lava na i ai le agaga o le toatele o le mea lea nei, o le tele o le fasi o tagata la ua i ai i le tatou faigamalo lenei. Ioe, lea ua feoti tagata i le Koviti ona o latou faiuga, ua feoti le atunuu, ua maliliu le atunuu lea i oo i le taimi e feoti ai tagata o le atunuu. Le a le lagona e tatou ia, e soona support lava e tatou ia le au fasa tagata nei, faataunuu ai, o la e ola lelei o latou matua, o la e ola lelei o latou aiga, o la e feoai i vaalele taugata e o e ave ai latou mai, e faafefea tatou matua? Malie. Malo, a telefo a atanoa Tesa. I sa asiasi atu foi se tasi foi o matou o matou i nei, i Samoa nei faatoa taunuu mai, fai mai ai Nuu, o au lea faatoa ou foi mai Samoa. Tele ia o le faaletonu la ua i ai le falemai. Ua leai ni fomai, ua na o nai tamaiti la e aooga faafomai e galulue i le po. E feoloolo le ao aua e i ai nai fomai, ae le i taitai lava. O le mafuaaga, o le mafuaaga lava lena e vave ai ona maliliu nai o tatou tagata, aua e ave se isi o latou aiga i le falemai i le po. Mea sao lava, e ao lava e le i vaai se fomai. Na matou o e ave si o matou tina matua i le po, fiu e nofonofo, ae omai tamaiti tausimai fai mai, e leai se fomai. Na iu lava na toe ave si i loomatua i le fale o le, o le, a le fale, matua leaga lava ma le tele o le faale, tele le faaletonu ua i ai si o tatou atunuu. Tele tagata maliliu ona o le faatamala, faigamalo la ua i ai nei. Ia, o le tala atu lena mai Samoa lau Afioga i le Ataatanoa i le talosia foi e talitonu foi o faafofoga mai si o tatou atunuu. Ia, faafetai lava Ainuu. O le o le a foi, o le vaiaso na tea atu nei, o le vaiaso na mavae atu nei, na maliu ai se tasi foi lele o se tasi o tamalii foi lea e sa mafaitogia faatasi lava, na maliu, ona ua ona foi lele i le i'a, ona ua ona i le i'a, ae a foi, o le tala la na ma talatalanoa foi lele ma le ma le tausi foi lele o le o le tulafale lea, a na avatu si ona toalua i le i le i le afiafi o le aso i le afiafi o le aso Tofi, a si ona toalua i le afiafi o le aso Tofi, na la tilotilo i ai, e leai lava ma se ma se togafitiga na faia e fomai. A, sa i ai le, le fomai laitiiti foi lele sa i ai. A, ae na, na, na tuai atu foi lea na sau e asi mai ia, ia lana fanau i, i le, i le latou aiga. A, toe foi atu ai la ia foi lele e faatasi pea i, i le falemai ma, Ma le ma tama. si ona toalua. A, ae e fai mai la, e, e, e fai mai la ia, ia si tinā lea, e toe foi atu i totonu o le, o le falemai. Ua pasi laitiiti lava le, le a foi le, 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 le tamaitai fomai laitiiti lea sa le vaaia le ward i le taimi lena. A, ona savali loa lea i ai fesili ai, a, po o le a se, po o le a se tulaga foi lele o si ona toalua i, i le mea lea e avatu ai, a, le olo ia i le falemai, a, ae fai mai, ua uma, ua uma ona, ua a foi lea ua uma ona ou fai atu e faapea ma faapea, a, uma foi lea ona ou fai atu e faapea ma faapea, a, pei la i, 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 i lou la, i lou talo faavasega ia, ia, ia le vaega lea. A na fai lava foi ma lau tala i ai, a, i le, i le, i le tinā lea, a, leai la, e le tatau, e le, e le tatau se fomai faapena, a e fesili, lea faatoa e toe foi atu i totonu o le falemai, e tatau ona tuu lelei ana mea la e fai, a, ae sau e talanoa lelei ia te oe. Manatua, e le o mafai ona talanoa i ai oe i le, i le, i le, i le gasegase o la e tigaina. A, e le, e le o laloga le gasegase le, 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 e le o laloga foi e le fomai lea le tiga la i ai, a, ia le tagata lea e gasegase, a, i le, i le, i le, professionally, i lau tilotilo i ai, sa tatau ona tuu lelei le galuega a le tamaitai lea, ae sau e tilotilo, a, e faamatala lelei i le tinā lea, le mea lea e tupu, a, le mea lea e tupu foi lele, leaga le taotooto lava, e leai se mea o faia, leai se togafitiga o faia, a, leai se togafitiga o faia, a, pei la e, e a foi ou te nofonofo ai lea, aua o si au uo ia le, ia le a foi ia le, ia le tulafale lea, a, e tele lava le faaletonu o le auaunaga faafomai. Na faapea foi ta ita, a afio mai ia le, ia le afioga i le, i le a foi le, le afioga foi lea le Minisita, a, le Minisita o ai foi o, o Soifua Maloloina, o le a tuai, o le a i ai sina suiga i le auaunaga foi lele e faia i le atunuu, a, i le auaunaga i le faia o le atunuu. Ia, a le faalavelave, lea la ua iloa mai nei i i, fai mai la ia se tinā lea, e maliu lava si ona toalua, e matua leai lava ma se togafitiga o faia i ai. Oi sole. Ia, ona ou faapea loa lea o lou manatu, a, this, i pei ona ou tau mention atu i le taimi lenei, a, this is the reason, a na faapea e taga ia le su e tagata o le, o le a foi o le, o le falemai. Faapea nei ua tapuni le tatou falemai ua leai ni mai ua, ua tasu uma e le tele o tagata, ua le tele o le, o le, le mea foi lea e tau o le misadventure foi lele. E, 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 e avatu tagata o le fia ola, ae maliliu mai ai i A, e la o le tulaga lena ia te au a ia, e, i le, mo le afioga ia i le alii Minisita. Ae le gata foi i lea o le, o le faatonu o le, o le, o le a foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le talosaga malie, toe tilotilo i le auaunaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A, toe tilotilo lelei ai i le auaunaga a le Soifua Maloloina, ia mautinoa, ia faapena ona a, mautinoa o lo o i ai tagata agavaa, o lo o i ai tagata foi lele dedicate i le galuega faafomai ma le galuega faatausi soifua, a, ina ia faasaoina ai ia, ia soifua o tagata. Ia aua lea ou te lagona e au ia, o le tamalii lea na, lea, lea ua, ua amia le, ia, ia lona ola e le Atua, a, e le o lona taimi lea. A o le faatamala o totonu i i i le falemai, a, lea ua tulai mai ai ia le, ia le, ia le tulaga ia. Ia ne i te i ua avatu se faamatalaga foi lea ae le o le sao atoatoa lena, ia peitai, leaga o lea lava na fesili lava i le, i le a foi i le, i le tinā o le, o le, o le aiga, a, ia ae sau ai la le, le tala la lea foi lea e faanoanoa, e sese, a, ua ave, lea ua ave ai le soifua o se tagata, ia a o lea e a foi na mafua mai i i le lē talafeagai o le auala foi lele na kiliva ai ia le auaunaga a alii ma tamaitai fomai, ia ma teine ma teine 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 tausimai pe tausi soifua ma, ma alii. E pei o tulaga faapena foi le tilotilo ai, e te tilotilo lelei ai lava i le vaega lea. Pe ia faapea loa lea, a faapea nei e mai ia se tagata o le matou aiga, e a foi, ua i ai le tulaga foi lele pe ua faaleogalua le talitonuga foi lele e ave i le galuega faafomai. Ae manatua, o i latou ia lea o lo o totogiina, ia i latou foi lele au togi lafoga, e a foi e a foi ina ia faatino ai lo latou tiute i le atoatoa o le latou malosi ma le talitonuga Toleafoa. Pei o le tulaga lena lea sa ou toe, leaga o lea foi ua toe agai i luga ia, ia, ia foi ia, ua aumai foi i luga ia le tulaga lea, le auaunaga faale-soifua maloloina, a lea e avatu i uta e fai mai, leai na e okay lava, o lea e i ai le tupe e totogi ai, a. O fea la o i ai i le taimi lenei, vai ma fualaau, a. Ia atonu o lea e taumafai e aumai, a. But e le o se mea e tatau ona tulai mai. Ua leva, lea ua alu nei le 2 masina o a foi o faaletonu ia, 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 ia tatou vailaau, ia ma fualaau. A, lea ua alu nei le 2 masina o faaletonu. A o lea lava e foliga mai e le o maua ia se, ia se fofo o lenei faafitauli. A, ia, ma o le mea la lena lea ou te fai atu ai au ia, ua faapea nei, ia e faigata ona e suina ia le, ave sau tau talosaga tetee foi lele i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, leaga o lo o i ai ia le tulaga lena foi e le mafai ona e suiga ia le auaunaga faafomai i Samoa ia ma le tausiga. A, masalo la ai o le mea lea na aveese ai, a lea la ua tulai mai ai le faatamala lea i le faatinoina o tiute a o alii ma tamaitai fomai, ia e le gata foi lea, ia o alii ma tamaitai tausimai, po o tausimai pasi foi. Ia tulaga lena lea e faaletonu ai le mataupu i Samoa nei ia Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. Ia, o tele lava le faaletonu i nei tausimai. E le iloa po o ai a tuaia, po o le le totogia, po o le a le mea o le a tuai. Ae ia te au lava ia ataatanoa TSA, ia, talofa e foi i si au uo, o lea foi sa lua vaavaalua i faafitauli o lo o tulai mai i totonu o si outou afioaga. Ia, a ua avea ia ona o le faatamala, ia pei sa sili ai pe ana taotooto ia i lona fale se manu o maliu fiafia. Na i lo le mea lea na, na, na tili atu e avatu ia fai se, toga, se togafitiga, ae leai lava ma se mea ua faia i ai. Na ou manatua lea lau Afioga i le ataatanoa le TSA, atonu foi e aoga le tala lea mo le faafofoga mai e le mamalu o le atunuu i e o lo o feagai ma mea nei o fomai. E aua le, le popole i le tupe, ae popole mo le toe taui atu ia te oe o lou le alofa i tagata lau Afioga i le ataatanoa a. E i ai la le tina, e le se fomai la le tina ataatanoa. Sa faiga, ma te faigaluega la i le falemai lea sa matou i ai, o fale la o tagata matutua. O le tina la e malosi ia le tina atanoa so o le matua malosi lava. A o le le faamaoni ia pe a alu nei e ave meaai a mai. E lipoti mai e lea fomai ia te au, lipoti mai. A o le tina e matua mamao toeitiiti 20 ona tausaga e matua ia au. Lipoti mai le le faamaoni, le faamaoni. Ma, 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 ma ona uiga le migao foi ia e fai ma, a o tagata nei, o tagata matutua uma lava ia i le falemai lea matou te tau faifaigaluega ai. O le mea la e fai ai lau tala atanoa, ua oo nei la ina mai, ina gasegase ia le, ia le, ia le, ia le tina lea. Ua na manaomia foi la le fesoasoani pei o le mai lea sa a, pei o lipoti ia e fai mai a fai atu ae gu atu le loomatua foi faaali atu lana body language. A, ua, ia, Ua, ua, ua nofo nei la ma faamatala mai au, ke valaau atu, nurse! Oi, ae u. Ae u mai le patua o le nurse, valaau atu fai mai, ia, matuai ou le fia nofo ai i le falemai. Le uiga la lea o lau tala, fai le mea e, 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 e alofagia ai oe e le Atua. Po e totogi oe pe le totogia oe e le faigamalo lea e fai nei, tago e fai lau auaunaga ina ia totogi oe e le Atua i le ola e faavavau. Ma fai e le isi tagata le mea e fai e te manao e fai atu e le isi tagata. Ua tele tagata ua maliliu. Ia o ai na iloa tagata uma ai ua maliliu o le case lava lea. Fai o le le, o le le, o le le tausia lelei o mai, a o le leai o ni fualaau e ave i mai, a o le le faamalieina foi o mai i uiga ma, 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 ma faamaualuluga o fomai. Ia o lau auaunaga ia tala. Afai o e faafogafoga mai a oe se fomai, ia fai le, lau tausiga ina faamanuia ai le Atua iā oe. A le faamanuia foi le Atua iā oe, ae faamanuia le Atua i fanau po o fanau a ou fanau. Ae aua e te, e te, e te amio faapena ataatanoa. Malo. Ou te iloa ataatanoa. Ou te iloa o le mataupu lea e le tasi pe faalua na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa. Ou te aumaia pea le mataupu lea ona o le taua o le mataupu lea faiga le ataatanoa. O le ola o le tagata. o na na fa, na faauiga mai ai e le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, o le ola le tagata. Ioe. O a lava mea e fetaina ai foi ma fetaloloai ai o tatou mafaufauga ma tatou faaali ai le tofa ma le faaututaga, tasi lava le autu o le ola o le tagata. O le mea e fai i le ola o le tagata. Lea la ua tatou talatalanoa pei lea ua e faasoa mai lea ua matou faalogologo atu. O le mea muamua lava, e le, e le faapea o le a tatou tuaia le fomai ae talanoa. E le faapea o le a tatou tuaia ia, ia, tatou o lava i le pogaki. Tatou o lava i le pogaki. A, a faapea o oe se fomai, tuu atoa lou best e fai lau galuega, ae a le atoa meafaigaluega e fai lau galuega, o le a la lau mea o le a fai? O le a lau tala o le a fai i tagata? A o le a foi se tala o le a fai e tagata? A e faia le tala sao, o le a le isi mea e fai? A o le a e faia le tala pepelo, o le a le isi mea? O ai e te, a, o le mea moni lava, o le a mea ua ese ai le tele o fomai ma o i le falemai? Aisea mea ua le totogia ai ovataimi o nai fomai? A, o ai e mafua mai le mea nei? O le Malo. O le Malo e tuuaiina i mea nei. E le tuuaia fua le fomai. E i ai le taimi e tuuaia ai fomai pe a faapea o lea atoatoa mea e fai ai le galuega a le fomai ae talanoa. A faapea o la e i ai fualaau, la e i ai uma masini, la e i ai mea e faatino le galuega a le fomai. Ioe, o le a la le isi level e fai e le fomai? A o le faalavelave la, e leai ni mea. O le mea lea e tupu nei ua o ese fomai, le totogia fomai. A talanoa o le mea moni ma le faamaoni, o le Malo, a, le, le, le le manatu mamafa o le Malo i le ola ma le soifua o tagata Samoa. Le ala foi lea e, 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 ou te naunau e faamatala ia ia mafaufauga, ia malamalama ai tagata le ogaoga o tala pepelo ia e faamatala e tagata tusitala i luga o, o le mamalu o le atunuu. O lo o maliliu lava tagata o le atunuu ma feoti nai a tatou matua ona o le tele o le tala pepelo ia ma le manatu faapito. O le mea tonu lava lena lea e tupu i le tatou Malo a tatou Tesa. Le ala foi lena ou te finau malosi ai, o le faigamalo o lo o tulai mai nei, o le faigamalo agasala, pepelo, pepelo. Tele mea pepelo, folafolaga pepelo. Na o pepelo lava mea e fafaga ai e le faigamalo lea i le tatou atunuu. Lea ua maliliu tagata. O le a le isi pepelo e tau mai ae talanoa? Talofa i nai fomai. Ana o au o se fomai, ou te tu mai luga o fai atu, ua ou faamavae ou te le mafaia, e leai ni mea e faigaluega, e le totogia matou. Faafefea ona alu le fomai e tausi lona aiga ma sau e tausi tagata? Ioe. O le a le tele o le taimi na aumai, e le fomai uma tagata talanoa. Faafetai pe a maua se fomai. Ia, ta te le, te le faapea la te faitio, o lea ou te faitio tonu lava i le Minisita o Falemai, talu ona tulai mai le Minisita lea, se ua oti le tatou falemai. Faapea ka ita ia o tulai mai le Minisita lea o Tafito ai, a o le matua Minisita ua oti ai le tatou falemai. Ioe, lea na na le taumafai e faasala Tuilaepa ma tulaga faapena, ae le sau e fai lana galuega. Ioe, e fia tilotilo mai luga pe fia mama mai luga, a o le tele o le faaletonu. E leai lava ma se mea ou te faitio ai i fomai. O le mea moni lava ma le faamaoni a talanoa, o le tulaga lea e tupu nei, ua leai se tupe e run ai le tatou atunuu. Na o le pepelo lava le mea lea e fai mai i le taimi lenei. E le aoga le tatou polokalame a talanoa pe a tatou le talaia mea nei, a tatou le faamatalaina mea nei. Tusa pe ave ai tatou e taloka, tusa pe ave ai tatou e falepuipui. E leai se mea o i ai. A ia faamatala mea sao, ia lelei ai Samoa. Ua umi le finauga lea e fai nei o le FAST ma le, ma le HRPP. E tiga ona faamalamalama atu i le lelei o mea na fai e le HRPP e saogalemu ai. Omai e mulimuli mea na fai e Tuilaepa ma le HRPP e manuia ai Samoa. Ae fia fai lava latou auala pepelo, leaga la e fue a latou taga mo latou. E faafefea ona talanoa i fomai ae fia alu lava le Minisita totogi le vaalele alu ai i o i Niu Sila? O le a lou fuaa talanoa i ai i se fualaau taugofie ma le tupe tele e alu i nei tagata faapenei? A le latou mea ua fai i le atunuu? A ataatanoa Tesa, o lau fesili faamolemole ona na e te saunoa mai e le mafai ona sue le e se tagata ia le Ofisa o Soifua Maloloina. Ia a o ia te au ia pei e tatau lava ona sue. E pei la o le faataitaiga, afai la ua maliu si ou uo e le i oo i ai se togafitiga, e tatau la ona amata mai ai loa i ina ona fesiligia. Aisea le mea ua ala ai ona ua taua aso na aumai ai ma fesiligia loa, ia lau Afioga i le Ataatanoa Tisa, ia aua ou te, e le taitai faapena i inei i nei atunuu atanoa. Ia, o le manatu lava te i saunoa Tanoa, o le manatu lena ia tou le fofa uma atu ai. ou te manatu, lea ua faaleo atu, mea moni lava ia ua alu faigaluega nei aso matua ou faanoanoa. Ua ou faanoanoa lava i le tulaga lea a talatalanoa i le TSA, e le mafai ona ou tuuaia ia fomai. E le mafai ona ou tuuaia fomai, ua matua ou tuuaia lava le Malo i le, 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 le faafoeina o le tatou atunuu i le taimi nei, ma tagata ia e opogiina nei ituaiga faigamalo faapenei, ta te ofo, ta te ofo. Ia tala atu lena, Ainuu, e i ai se mea e te fia saunoa ai? Talanoa. Ia, ia faafetai lava, e a foi aua o le, o le tulaga lena e, o lo o i ai ia le, ia le mataupu lea o le faigata foi lea na susu, a, ae ou te tilotilo foi au ia i le, i le tulaga o le, o, o mataupu faapenei, aua e, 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 e tele tupe e alu ai, a, e tele tupe e alu ai totogiga o loia, aua e tasi lea, tasi la lea tulaga foi lele, aua o loli, o loia, e le faapea o i ai se loia foi lele e $9 i le itula le lona totogi, a, o le mea lea tatou te talitonu lava i ai, ia o le, o le 30,000, mo mea o su faapea, a, pe o le 30,000, 50,000, 100,000 pe a tele le pisinisi, pe a lelei foi le tamaoaiga o le tagata, a. Ia ma o le mea lena, e le taitai lava la na tau na, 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 na agai i ai aiga, aiga Samoa. A, Malie la. Aua o le mea la, o le, o le mea la lena e manaia ai le atunuu lea i ai outou a Toleafoa ma Nuu, a, e encourage lava foi na le fai lou insure. Fai lou insure, a i ai se mea o tulai mai, o lou insure la e, e alu e finau, e finau mo oe. A, finau mo oe, ia pe maua se taui ma, ma tulaga faapena, a, a o tatou i Samoa nei, a, e, e le taitai ona tilotilo tatou i le tulaga lena, a, e tatau ona fai sou life insurance. A i ai ni mea faapea e tulai mai, a, a la e mafai ia ona gafatia foi le tulaga o se tau e i ai, a, aua, ia aua a tau mai nei la le, le 30,000 pe 50,000 le tau o le, o le a foi o le loia, a, a, ia, e uma ai lava i ina le fia, le, le fia su o le isi tagata. A, fai atu ai foi ua, fai atu ai foi ua o le, o le tulaga lena i si o tatou atunuu, a, e, e maualalo lava ma vaivai le tamaoaiga, a, a ka fuafua nei se mea faapea, a, ia o lea ta te fuafua, a, a ave nei la laka su, ae uma ifoga e a foi e, e le manuia, a, Ia, e tele la le mea e te alu pea e totogi lau loia, ia ae uma ifoga, a, ua matua tele lava se tupe foi lea o le a e nofo aitalafu ai. E le pei la o i ina i Niu Sila ma Ausetalia, a, e, e, e lava le seleni e mafai ona e alu e totogi lau insure, a, ua a faapea mai lau insure, ia o lau insure lea pe $5 i le, i le, i le vaiaso, pe $10 i le vaiaso ma tulaga faapena, a. Aua e, o i nei foi ia, e leai lava ma se, na o le pau lava lea, omai e fai tou insure, omai e fai tou insure o le totogi atuga o le tupe. A o le mea la lea, o a la faamanuiaga o a foi pe a totogi lau insure? O le, o le, i lou talitonuga, tasi lena tulaga e tatau ona matua uunaia le atunuu mo insure pe a lava lau seleni, ia ma faamalamalama foi ia mea e te a foi e, e te e te ono maua pe a totogi lau insure, ae ae i ai se faalavelave e tulai mai po o lou gasegase ma tulaga faapena, you know, a la e te iloa, ia o lo o mafai lava ona o lo o mafai lava ona tausia pea oe ma lou aiga. A, o le eseesega la lena o le Malo le saunoa i lau Afioga i le ataata noa o le TSA. Pei ou te le o fai atu foi lele ona o ni taui, a, ae ou te fai atu foi lele o le tau faaitiitia o lea mea o le lē, o le lē vaaia faalelei o gasegase o tagata. Ia, pei o le uiga lena o le au ia pei aveese la le upu su ae tuu i ai ia upu foi ia faapea matuai ave i ai faitioga, a, o le lē matuai ave i ai faitioga, matuai o lava e ave i ai faitioga i ai i o le Tamaitai Palemia, faapena foi le Kapeneta e tusa ma le lē Pe a fua la i lea faamatalaga ua ua uma le soifua e le i faia se togafitiga. Ia o le a la le uiga na ave ai? Ia e sao ai la le mata o tusitusi. O lona uiga o le falemai a tatou i Samoa i Sisifo, afai loa o le a masii le mai e ave i ai, faamavae muamua loa. Ua mautinoa e le toe foi mai lau Afioga i le ataata o le TSA. Ia o le tulaga lena, o le tulaga tonu lava lena Atatanoa. Ia, e lelei foi ia le tatou faasoa e faamalulu atu foi a talatalanoa mai nuu, ua tele foi se taimi ou te tau faamatalaina ai, ona o le point tele lava lea ou te mafaufau i ai ma ou te iloa le aumai lava i luga i le, ia te au i le tele o taimi. O le tatou atunuu, e fai lava sina faanoanoa i finale i tagata ia le tatou atunuu. O le faanoanoaga tele lea i nei, a talatalanoa, tatou, e le talanoa, e le, e pei a tatou a tatou sauni se faiga palota i nei atunuu nei Ausetalia, e talanoa le issue, le issue, le mea lea e tupu mai, a iloa e tagata ua le lelei le faigamalo lea e tulai mai nei, na talanoa le issue e talanoa ai latou, o mea nei e tatau ona tulai mai le faigamalo, ia na o lea o tagata e palota ai, a, tulaga faapena. O le mea lea la ua aliae mai i Samoa, E le gata i le talanoa i tulaga faapena, e lea ua oo foi i taimi la nei mo mea o faiga pati, lea ua tatou vaavaai nei, e, o le tilotilo tagata i le FAST, tusa pe sese le mea la e fai e le Malo, a, leai lava ma se agaga faale-Atua o i ai se i faapea ifo, a. Tiga na vaai atu le FAST o la e feoti latou tagata, o la e feoti ai i mea nei, ma tagata o le atunuu. E leai se lagona, pau lava le mea la e talanoa ai latou, o le FAST, o le FAST, o le HRPP. O le mea le mea na talanoa, lea e taumafai e faamalamalama tatou tagata, o le issue lea e tupu mai i le taimi nei i totonu o le falemai, ua feoti tagata ae leai se mea a le fomai o fai, ona o le a? Ona ua, o isi isi fomai o le, o le lē totogia, o isi isi fomai o le, o le lē tapenaga o mea foi nale fai pei o fualaau mea faapena. O ai la e ave i ai le, le faitio i le, le issue lea? O le Malo. O le Malo lea i le taimi nei, ou te matua fai atu o le matua malo fasi o tagata le Malo lea i tatou i le taimi nei. Tulaga lea i le taimi nei. Ua tele tagata ua maliliu. Maliliu i luga o latou faaiuga. Lea le le vaai atu le isi tama lea na faamatala i si ona si ona si ona si ona tina lea na faamatala foi le afioga i le Taitai Sili, ana i ai fualaau e le oti si ana tama. Ana i ai fualaau e le oti. O le a le tulaga na ia? O o le fala ai, a ave i le faamasinoga, o ai e mafua ai ona oti? Mafua mai le Malo. O le mea lea na a talanoa, a talitonu ua su le le agaga lea ou te taumafai ai, e le aoga le tatou talanoa i fea ma fea ma fea, tatou agai sao lava i le mea o lo o i ai le mai i le taimi lenei. A talanoa Tessa, po o le a le mea e le faatutusa ai ia, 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 ia faiga o faaiuga. Ae silasila atu foi ia le, ia le Minisita ia o, o Falemai, ia, e, e vave ona tuua le Malo e le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia po o nisi foi o Minisita o le latou, o le latou Kapeneta pe afai e le avea i Niu Sila, ona ave loa lea. Ae a faafefea la le mamalu o le atunuu lau Afioga i le ataatanoa Tessa, faafeoti ai pea latou ia i o leaga e matitiva, e le taualoa, a, ia talofa e, a o fea ea le, a o fea ea le, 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 le atunuu kerisiano lea e vevesi ai ma pepese ai. Ia ae ataatanoa, ia avatu le avanoa pe i ai nisi mea e te fia saunoa i ai manu o maua le taimi ma, ma i ai tatou tala fou lau Afioga. Ia, faafetai lava Aeanuu, ia ou te lagona foi ua oo i le taimi lena, ua maea atu foi au mataupu mai Samoa nei, ia ae o le a tatou agai loa i tala fou, ia o lenei foi taeao. O tala fou e auina atu lea i le lagolago a le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sina Ray Burton, ia lea ua loo ua tafao atu agai ese atu ma Ausetalia ma Niu Sila, Paula Banks ma Sina Ray Burton i Christchurch i Niu Sila, ia ma fafagu le ala visa o Melepone i Ausetalia. Tala mo lenei taeao. E maea ai le galuega i le afiafi o le Aso Tofi na tea nei, ae le i amatalia ia aso e fa o faigamalologa o le Aso Maliu ma le Toetu na tea nei, o faagasolo pea ona fofogaina e le Afioga i le Faamasino Sili le Afioga ia Satiu Simative Perese se mataupu a afioaga o Toamua ma Saina. O lena talosaga i lenei mataupu o le susuga ia Papalii Panoa Moala a o Saina o lo o ia fesiligia pe o tusa ai ma le ala o mea faaiuga na faia e le Komisi o Eleele ma le faataatiaga o ala o mea i le va nonofo ai o afioaga e lua. O nisi o matai ua maea ona fai molimau o le faipule o Faleata 4, le tofa ia Ale Vena Ale, ma le saoaluma o le afioaga o Tuamua ma Saina, auā le tu faatulai mai ia lenei mataupu. Saunoa se isi tamalii o le afioaga o Saina e le o finagalo e faaalia lona suafa o le tele o le polokiki ua tulai ai ia le faafitauli lenei i totonu o ia afioaga, ma e tatau iā Tuamua ona amanaia le filifiliga saoloto a tagata palota a le afioaga o Saina. O le itumalo Faleata sa lagolagoina a fa sa lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea na malo mai ai ia Ale Vena Ale i le palota tele o le 2021, peitai ua faamavae ese ma le HRPP ae manao e tutoatasi ma o se isi lea o le vaega tele o le faafitauli tulai mai i le itumalo. Ua faaalia se faanoanoaga o le Tamaitai Peresetene o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo, le Public Service Commission, le ala i le talanoa Karameli Tuala, i se mū na aafia ai le maota o le nofoaga tutotonu o le Asosi a le PSC i Fugalei i le vaiaso na tea nei. Ae o lo o i ai masalosaloga na susunu e se tagata po o ni tagata. O lea mū na faatā mai ai le tele o vaega o lea fale fogafalelua, ae sa mafai ona faasaoina se isi vaega o le fale. O lo o masalomia sa i ai se isi po o ni tupulaga sa i ai i totonu o le fale tufua, ma o se latou gaoioiga sa faia ai i totonu o lea fale, a e le o toe faaaogaina na aafia ai le fale i le malaia. E faaalia e le ala i talanoa ua uma ona sauni le faia o galuega e toe faafou ai le nofoaga autū o le asosi, ae o lea ua toe itiiti uma ona faaleagaina le fale ma o le a sauni ai loa e toe fau se isi maota o fou o le asosi o le PSC o tagata faigaluega a le Malo o le a faatuina lava lea i Fugalei. E manatu le afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa o le faafitauli lea o lo o tulai mai o le faaauau pea ona sioki vailaau ma fualaau auā ia le taufoiaina o faafitauli o gasegase o le atunuu e mafua mai pea lea i le faatinoina o galuega a le aufaigaluega. O le fesiligia ai o le afioga a Fiame ona o le faaauau pea o le tulaga i le leai o ni vai ma fualaau mo gasegase i falemai o le atunuu aoao ma ua tele lava le popole i tagata gasegase o le atunuu aemaise o gasegase o le suka ma le toto maualuga aemaise o gasegase o le fatu aemaise ai lava foi i latou e manaomia pea fualaau ia vai e faamama ai le tigā o gasegase o le popole ma le lē mautonu. O le tele lava i le taimi nei o le matuai faaitiitia o vai ma fualaau i Samoa nei, ua agai ai le tele o aiga o lo o i ai alo ma fanau ma aiga i Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi vaega o le lalolagi ua saili auala e faaoo mai ai vai ma fualaau a mo matua matutua ia ma le fanau mo aiga i Samoa nei. Ua maea ona saunoa le Faatonisili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma taumafai atu i le Matagaluega o Tupe e totogi se aitalafu e le i totogia lava a o kamupani i fafo atu o Samoa ina ia toe amatalia ai ia le sapalai o vai ma fualaau agai mai i le atunuu. O le tala faaiu ua faamaonia mai e le Faatonisili o le Matagaluega o Faatoaga Amerika Samoa, Mutini Solia, o lea ua faia se faaiuga a lana Matagaluega i Amerika Samoa e toe tatala atu ai fuamoa mata mai Samoa nei e faatau i Amerika Samoa, peitai o le tuutuuga ua na o fuamoa mata e faataga le faaulufaleina atu i le territory e faatau atu i nisi o aiga, ae le o toe mafai ona faatauina faalauaitele. Faaalia e Solia o le tulai mai o le faamai o le Koviti-19 ua manaomia ai e Amerika Samoa le faamautinoaina a e mafai lava ona a o lea e le a mafai lava ona sapalai atu i Samoa nei a ia le sapalai o taumafa ma o le taliaina o oloa a faapenei e fesoasoani lea i le faamautinoaina a o le a lava, a o le a lava pea taumafa mo le territory, aemaise o Samoa, na o le 8 itula taunuu le vaa malaga atu mai Apia nei mo Tutuila, ma o le a fau mautinoa atili ai le lē motusia o taumafa ma oloa mo le territory. O nisi na o tala ua tuufaatasia aua le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi aso fou. Faafetai, feiloai foi le aso a taeao. Faasoifua ia. Malo, faafetai lau Afioga i le ataata noa le tesa mo tatou tala fou o lenei taeao. Faamanuia le Atua, maua pea lou soifua maloloina le malosi, ia aua le faaauauina o le galuega faifaipea o le logopuialiiina o le mamalu o le atunuu i mea o tupu o le a tupu tau tupu mai si o tatou atunuu faapelepele. Ua le gata foi i Samoa le auaunaga, ia ua oo atu i itu e fia o le lalolagi, ua oo i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Maua pea e oe le malosi lau Afioga i le ataatanoa, ia aua ne i ne i e mai te ifo, ua e alu atu oe ia le togafitia oe ia. Ia, le isi mea, ia o na foi e i ai le sitiseni Niu Sila e faafofoga atu loa ua, ua sau foi le, le malosi, ia, valaau mai ia Toleafoa, totogi vave atu lava lou pasese, ke alu Niu Sila pe ke sau nei i Ausetalia e togafiti ai foi le gasegase, ia, toe foi atu ai foi le faaauau mai tatou tala fou. Ia, e avatu lea avanoa e, e a foi, e te faamavae mai ma i se isi mea e toe fia saunoa ai ma tatou taumavae ai mo lenei aso, ia ae faamanatu foi le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili i le itula e 6 i le aso a taeao. Ataata noa Tessa. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa foi i lenei taeao ua mafai ai ona tatou fesootai ma faatalatalanoaina foi mataupu e tulai mai pea i totonu o le tatou atunuu. Ia, faamalo atu le faafofogafoga mai foi a le tatou atunuu i Ausetalia, ia ua le gata i lea, ia o Niu Sila ma, ma foi ma Amerika Samoa, ia o Amerika, ia matou te faafetai atu lava ia le tou auau mai pea i le tatou faasalalauga i lea taeao, ia ma lea taeao. Momoli atu foi ia le faafetai ia i latou o lo o mafuta mai i luga o api o api o Foliga, ua le gata foi i lea, o le YouTube, ia momoli atu foi le faafetai ma le faamalo i lenei aso. Ia, o le matou tatalo faamagalo ia le se upu le tautamalii i lau faafogafoga i lenei taeao lafo i nuu le aiga. Ia ae Toleafoa ma la, lau susuga foi ia Ainuu, ia faamanuia foi ma le susuga ia Mike, ia faamanuia foi fuafuaga uma lava o lenei aso, ia se i aulia ai foi le aso a taeao, ia ona tatou toe feiloai ai foi lea, ia i le auina mai o le tatou faasalalauga mai Petesa, ia ma le afioga foi Taitai Sili i le aso a taeao. Ia o lenei itula o le, o le taeao, ia faafetai atu lava Toleafoa mo lenei fesootaiga le faafogafoga tapuai a le tatou atunuu, ae faasoifua ia mai Samoa nei. Soifua ia Atanoa. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou pokalame na mo lenei aso. Fai foi ua le tautamalii sau faafofoga mai po ua le tau foi lau faafogafoga nei pokalame le Maota Samoa viiga o le Atua lenei aso. Ia, pau o le mea ua oo i ai le le atamai foi i lenei aso, ia pei o lea foi faamatalaga, pau o le mea ua oo i ai le atamai o Atio. A ia i ai le agalelei o le Atua i luga o le matou app o foliga faapea foi i luga o le YouTube. Faafetai tusitusi faaaloalo mai, o outou finagalo foi e maua ai ni manatu i inei. Ia viia le Atua, faamanuia mo outou i lenei aso. Ia aemaise le tapuaiga a matua i maota ma laoa, tapuai mai foi i totonu o falefaigaluega o nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise foi o totonu o maota gasegase, ia aemaise le feoai i luga o ala televave. Ia faamanuia le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai. Ia tatou taufai maua se aso fiafia ina ua mafutaina i tatou ma le Agaga Paia o le Atua. Tatalo le isi mo le isi, tatalo foi mo si o tatou atunuu, ia i ai le agalelei o le Atua i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia ona o lo o oge le fualaau mai Samoa, ia ia le toto o Iesu Keriso e fesoasoani i mafatiaga o le mamalu o le tatou atunuu. A ia manuia tele lenei aso, tatou feiloai i le itula e 6, polokalame i le aso a taeao ma le Afioga i le Taitai Sili, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.